Sakantikon rimchaksoenga ia Garo Mix Local channel-ona. Indakgimina bang·an angna call ka·atenga. Ia October-ni 8 tariko meeting ong·gipani gimin na·simangan dilgiparang ong·emna na·simangan organize ka·genma inemina bang·an sing·atenga ne. To ia organize ka·genma inani gimin anga na·sim sakantinan talatgen. Indakgimina iako aganatengon, jatskako chonnikna, jatska baksa gisik sarikaniko ra·bana, anga ian dake ong·ja. Indiba jerangan angna call ka·emna sing·atengachim, uarangna anga aganatenga ne. Indakgimina angade committee-oba bak dongja, ia na·simangna ma·taatenga. Organize ka·gipaoba bak dongja. Indiba je manderangan banner-ko tarimina, na·a iako uiatpabo. Alamalade na·a nang·ni channel-ba dal·brangpahani gimin manderang niksengpagen. Uni gimin na·aba iako kobolo ra·napemina uiatpabo inani gimin anga tariataha. Da·ode iako tarina skangan angade saanirangba bilongen namja, da·oba namkuja. Indakgimina adita salba somairangni ja·mano tariatkujama inirang mitamrang aganata. Indakgimina tarijaoba tarijangen, jatska aro A·chikska. Ian dakgipa kam ban dakgipa uiatanirangko tarina gita kobolrangko on·atpaon tarija dakaia, maiba dakaia ingengipachisa angade an·tangni sako chel·emina jekon banner watatachim October jao 8 tariko meeting ong·gengipako tariataha. Iani gisepon da·ode bang·a YouTuber-rangan call ka·ataha aro WhatsApp-rango chat ka·enga. Chinga organize ka·nade angade uipaja changpa sapja. Indakgimina angade bakba dongja ne, indakgimin community-oba bak dongja. Indakgimina jekon video tarie donata, uksan tariataia ne. Ian angade banner-ko tarigipa dilgiparangba ong·pajani gimin ma·sija. Uni gimin angade dilgipani kamkoba jako ra·naba changpajani gimin ma·sija ne. Uni gimin iako video tarimna uiatbonani gimin banner-ko angna on·atani giminsa uiatasan ong·aia. Sawarangan iako meeting-na gita call ka·engachim ba uiatengachim uarangchi sing·bo, uano banner-ni chart-o phone number on·a ripengrang ne. Uni gimin angade ma·sija, ian video tariatbo, uiatbonani giminsa angade tariatgipasan ong·paia. De, na·sim sakantikon mitelbea ne. Bye bye.